37. 37. Na putu. På vei. On se vozi motorom. Han kjører motorsykkel. On se vozi biciklom. Han sykler. On ide pješice. Han går til fots. On putuje brodom. Han kjører med skip. On putuje čancem. Han kjører båt. On pliva. Han svømmer. Da li je ovdje opasno? Det farlig her? Da li je ovdje opasno sam stopirati? Det farlig å haike alene? Da li je opasno šetati noću? Det farlig å gå tur om natten? Pogriješili smo put. Vi har kjørt oss vill. Na krivom smo putu. Vi på feil vei. Moram se vratiti. Vi må snu. Gdje se ovdje može parkirati? Hvor kan man parkere her? Ima li ovdje parkiralište? Finnes det parkeringsplass her? Koliko dugo se može ovdje parkirati? Hvor lenge kan man parkere her? Da li skijate? Går du på ski? Idete li žičarom gore? Kjører du opp med skiheisen? Mogu li se ovdje iznajmiti skije? Går det an å leie ski her?